Garai, bawng nga grau htum Garai, chyoi pra Garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Garai. Kabu hpa kamung kaja, Karai mungga sanghkri pinra kaw na hkalum la nga ai law. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw ba 4 kaji 17, 18. Kaning rai nme law, dan dawng nga ai arai ni gaw, ndai prat na sha, n dan n dawng nga ai arai ni gaw, htani htana na arai rai nga ai majaw, dan dawng nga ai arai ni hpe anhte n tau yu ai sha, n dan n dawng ai arai ni hpe tau yu let, ya e sha hkrum ai atsang sha rai nga ai tsinyam tsindam gaw, nachying kaba li la ai htani htana hpung shingkang hpe anhte a matu mara shachyen nga ai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, sumsing arawng hpe manoi ga ngu nna garan kachyan na nngai. Madu Yesu gaw shi hpang hkan ni hta na lata la ai sape 12 hpe kasa nga nna masat la ai lam, Luka 6:13 hta mu lu ai. Sape 12 hpe Madu Yesu nan kasa aya dang masat dat ai lam rai nga ai. Dai majaw kasa ni ngu nna tsun dat jang, Madu Yesu nan dang kau da ai kasa ni hpe lade ai lam kaga n tsun shaleng tim, anhte yawng chye na hkap la ai. Kasa ni a ten ngu ai mung, Madu Yesu sumsing lung mat wa ai kaw na, kasa Yawhan yup pyaw mat wa ai ten du hkra lapran hpe tsun ai re. Sat kau n hkrum ai sha jahtum du hkra hkrung nan ai kasa 11 chyu sha re. Patmu zinlawng hta sharen da hkrum ai ten, shingran laika hpe ka da ai wa mung shi re. Asak u-gut gu prat shanut nu jang she mungdan wun toi mat wa ai. Madu Yesu a kasa ni hta na, kasa Petru gaw Israela masha ni hpe madung sasana galaw ai. Kasa Pawlu gaw tara maigan ni hpe madung sasana galaw nna, masha law law hpe woi galai shai, nawku hpung law law mung te da sai. Shagun laika mungga law dik ka da ai wa mung tai wa sai. Masha wenyi ni hpe hkye la ai kabu gara shiga sasana gaw, lahpyaw hpyaw lasi si let galaw lu ai magam n re. Chyum hpaji masa kaman hte mung galaw lu ai n re. Karai masa hpaji grai kung nna sha mung galaw mai ai n re. Ja gumhpraw sutgan jai lang lu ai hte sha mung, wenyi sasana n byin nga ai. Kabu gara shiga sasana gaw wenyi majan pa hta gasat poi shang ai re majaw, hput di kyu hpyi ai hte dakring dalang shakut sharang ai arang n lawm yang n mai ai. Htawn tsun mungga ni mung, Hkristu hta gindai tawn nna, Kawa Karai a hkye la hkrang shaw ai lam, hkap la ai lam, chyoi pra ai Wenyi a shanu ya matsun madun jahkawn jahkrang jahprang lakawn ai lam ni rai ra nga ai. Kabu gara shiga sasana galaw na wa gaw, Hkristu hpe gaja wa myit mu myit hkut hkap la kamsham ai wa rai ra ai. Dai n rai yang, wenyi dahpran shara n lu ai sha n-ga, sasana asi ni hpe mung manu shadan na n re. 2 Korinhtu daw ba 11 kaji 23 kaw na 33 lapran yu dat yang, kasa Pawlu a sasana hkrun lam hta, si hkrung si htan madang law law lang hkrum lai sai, 40 hta kalang yawm re ri hkawn tam manga lang hkrup sha ga ai, si daw dat adup zingri nlung hte jawm kabai ai ni mung hkrum sha ai, hkrun lam ntsa li hten ai mayak masum lang hkrum ga ai, lani mi lana mi tup nammukdara ntsa jam jau hkrum ga sai, jun jun ai mung hkrum sha sai, myu sha shada jaw ai mayak myu mi, tara maigan ni jaw ai tsinyam myu mi, gyam sat hkyen ai lam, yup n lu sha ai, kawsi hpang gara ai, kashung gari singgu krin byin ai, jahpoi asawng ai, tsun jahpyak ai, shari sharim hkrum ai lam ni a lapran, li n lai hkri n hkrai, tsam mari hkawm sa ra ai hkrun lam ntsa hta, shi sasana asi nawku hpung ni hpe myit dum myit tsang ai hte n shang hkrat kasha ni hpe zawn gawn lakawn ai lam ni galaw sai wa re. Kasa Pawlu gara hku myit awai n-gun la nna, sasana prat hkrun lam matut ai hpe, lahta e hti lai wa sai mungga npawt chyum daw kaw mahtai mu lu nga ai. Dan dawng ai arai yawng gaw dinghta ladaw hte sha seng nna, n dan dawng shi ai arai ni mahtang htani htana hte seng ai re majaw, sumsing chyeju arawng hte dingdaw dat jang, ndai dinghta ga e hkrum sha ai mayak tsinyam ni gaw, kaji kajaw atsang awang sha re nga nna, n-gun awai la nga ai. Anhte hkumhkrang gaw ga yun hte garai nsoi kumran gumhpawn nga ai re majaw, hkum shan a wa hkye ai, dinghta a hkalem ai hte, Wenyi a shagroi gara ai chyoi pra dinghpring lam, galoi mung n-gun shingjawng hkat nga chyalu re. Hkum shan hpe shara jaw, jinat hpe ahkaw ahkang jaw dat jang gaw, sumsing lam ni hpe n manoi, dinghta lam kaw sha gumgoi mat wa chye nga ai. Yak hkak mahkrun hpe koi, nau npu ba ra na, sap sa lum nai mahkrun de hkawm sa mayu mat wa nna, wa lang gale chyalu kyam ai myit jasat hte tinang prat hpe hkawm shakre da na myit mat chye nga ai. Ahkying aten gaw shing na, htani htana she ajet majing rai nga, shinggyim prat mung sumraw san, sumsing prat she manan, dinghta tsinyam ni gaw shadawn shadang kata hkrai, sumsing arawng gaw shadawn sharam kata ai. Dinghta ga na lam ni n htum n hkring mat na hpa n nga, sumsing arawng hpe manoi ga, garai hkawm shangun ai hkrun lam hta tsam mari hte mi rai tim, kang kang ka ka, ding ding man man hkawm shangut ga, garai shangun da ai hkrun lam hta hkrat ai myi prwi hte yak hkak tsinyam ni gaw, sumsing arawng hpe gaw gap ya nga ai. Ara, kangka ai nchyang e nga ai nsen na lu ai shaloi gaw, pu ba hkoi, salu salat wai, nyep myi prwi yawng prai, kabu hkinnum, myit dik htum nhtoi rai na ga ai law, ngu nna Karai mungga len shalai dat nngai. Na la hkam la sai hkum ngau langai hkrai hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jaat ya nga u ga, bai hkrum ga. Hkrun lam hkawm nga yang, bung laru bung wa yang, nye myit hta myit htum myit run na zawn nga, kabang lai nsa, kaleng kaba hta wa yang,